Ni fydd tocynnau bws o'r hyn fath bellach yn cael ei derbyn ar ôl 9 o Chwefror 2020. I fwynhau manteision teithio am ddim ledled Cymru, bydd angen pas bws ar ei newydd wedd. Have you got your new bus pass yet? Torrwch eich hen docyn bws. Defnyddiwch eich cerdyn newydd o hyn ymlaen. Gwnewch cais cyn gyntaf â phosibl yn www.trc.cymru/cerdyn teithio. Gallwch wneud cais ar gyfrifiadur, tabled neu ffôn clyfar. Gallwch naill ai gwneud cais eich hun neu ofni aelod o'r teulu, ffrind neu rhywun yr edrych yn ymddiried ynddo i wneud cais ar eich rhan. Gallwch hefyd ymweld â'ch cyngor lleol lle bydd cymorth a chefnogaeth ar gael. Bydd angen eich rhif yswynegladol, y rhif pas bws cyffredol os oes gennych un, a thystiolaeth o gymhwyster. Os ydych chi eisoes wedi gwneud cais, ewch i www.trc.cymru/cerdyn teithio, neu cysylltwch â ni a 0300 303 4240, neu anfonwch e-bost i cardiauteithio@trc.cymru. Don't delay. Apply today.